Shalom. Parhalado pasahaton selamat hari Minggu. Tu sudi ruas nama dohoti parmingguanon. Mertua ma akan naro di bagasat Tuhani. Minggu tasadarion ima minggu pa 20 hodung Trinitatis. Jala topik ni minggu tasadarion. Ditangi hon debata do tangi yang ni naposona. Atong tapuji ma debata di bagasan lasni roha. Ta eddeho ma debata ama di surgo. Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni toddi porbadia, na tumopa langit dohot tanoon. Amin. Martua dohala nama naon di pangujunan, aidung tahu sian pangujunani, jalo onna do tuppal hanguluan, na pinar baga-baga ni Tuhan itu akan naholong roha di ibana. Haleluya. Martangi yang mahita, ali Tuhan debata, amanami na di banua gijang, hupangi dohami tuho, say lehon matodim na badiyay tu bagasan rohanami. Say payan di bagasan hami asini roham, dohot hatigoran, na pinatupa ni anakmu Yesus Tuhan nami. Say ramoti hami di hama masa ni pangujunan, parguguy mahami mangulahon lomo ni roham, asa lamarlas ni roha hami, mida denggan ni pambahenanmu di hami. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
patik ni debata dihita na di hari mingguon, ima na tarsura di sada Petrus 5 ayat 6 dohot ayat 7 songonod do patik ni debata. Attong patutoru hamuma dirimuna tutoru ni tangan ni debata na gogoy asa di patibbo hamu ditikkinay. Tinggak kok kamu man nasa na hinolsolhon di rohamuna tu ibana ay di sarihod dohamu. Ima sahatna attong rak mangidugogo mahita lau mangulahon patiknay. Ali Tuhan debata say pargugoy mahami mangulahon na hombar tu patikni. Amin. Hurian itu hatta tatopo ti madosatta nagodangi tapauduk jala tapa serek marohatta martangi yang mahita. Ali Tuhan debata pargogo nasohatu dosan jala ama para siroha dang lomo roham midah amatean ni pardosa mulak manian parjahati tumadik kondalan na asa mangolu ibana ido dipangido roham alani i umbain hupangido say sudah timatoru-torum asa unang mangonay betu hami say sesa sudedos kanami asa mangulu hami di bagasan asini roham say pargogoy mahami asa margogo hami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabigi mahata baga-baga taringo tu hasesaan ni dosatta. Ro mahamu tuau asa mangolu terdimuna ninna Tuhan Jehovah. Tuksura rara dosamuna songon abit bunga dap-dap. Botar do bahenok kusongon ita. Nang perara songon abit hasumba. Gabe songon hapas do muse.
Hasangapom ma di debata na digijang. Amin. Hatan di debata naga beturpuk epistel di minggu tasadarion imanatar surat ni si Jakobus. Surat ni si Jakobus bidu 5 tajahasian ayat 12 sahat ro di ayat 10 walu. Tajaha marsikat sorin. Songonodo hatan itu hani. Alai parjolo ni saluna ali akadongakku. Unak kamu manolon-nolon manang tu parlangitan. Manang tu tanoon, manang tu panolonan asing pe. Alai hatamuna olo, hok mai olo. Ia hata dang, hok mai dang. Asa unang madabu hamutuk bagasan uhum. Moloadong na marsahit di hamu, di jo maakasitua ni huriai, asa ditangyak kon ibana, didapol ma ibana dohok miyak, marhite-hite goar ni Tuhani. Atong, marsitopo tado sama hamu dohok masih tangyangan. Asa malup pamu. Na margogo situtudo tangiang ni partigor molo di habur juhon. Rak majaha mahita di ayat 10 walu.
Dungi diulahi mamartangi yang jala di lehon langiti ma udan. Dungi dipatuhon tanui ma parbuen. Ima sahana martua donatum tumangihon hatan di debata jala na opeopsa. Amin. Tidak kemaha porseaut tai songon nahina tindak kon ni dongatta saha porseaon di sedok tibion rak mahita maddok au porsea di bata Jahoba ido ama pargogo no sohatu dosan na tumo palangit dohotan au porsea di Yesus Kristus anak di debata Jahoba nasa sadai imana tinubuh si Maria nagabe-gabean siaton di porbadia adorang suabubuhan ido tuhata atau maun nabernit di panguhuman ni silatus nama tetar pajal do ibana di hau pinar silang na tua tuan watoru dung ditanom na mulak mangulu di ari patoluhon nama naik tu surgo lau hudul tu siama di debata Jahoba amanai pargogo na suatu dosa disima ibana pami mulak suku tanoon manguhumi ala mangulu dohok namate au porsea di ton di porbadia jala adong sada huria nabadia huria atau pani halak Kristen akan nabadia dohok dihasesani dosa dohok dihatai namaddo mulak mangulu disogo daging halak nong mate dohok dihanguluan nasura suda amin. Tabegema puji-pujian sian inahan nyuduti ina Kamis.
Tikting dihuriata di Bagasan Mingguon, Minggu tanggal 2 November 2025. Naparjolo, Goarni Minggu. Goarni Minggutta sadarion ima Minggu pa 20-hon dung Trinitatis. Topik ni Minggutta, ditangihon debatado tangiang ni naposona. Napaduahon, pertangiangan sektor. Di hari Jumat tanggal 7 November 2025 di Patupa Huriat tado pertangiangan sektor. Maringanan dibagas ni keluarga na perjolo. Sektor sada dohot sektor tolu dibagas ni keluarga Inang Nyonya Panjaitan Boru Situmorang di Patupa di konsistori gereja. Paduahon sektor 2 dohot sektor 4 dibagas ni keluarga Amang Ardo CH Situmorang, Dr. Gigi Margareta Boru Nainggolan, alamat Jalan Mawar Merah, Blok 34, nomor 7, RT 009, RW 007, Malakajaya, Duren Sawit, Jakarta Timur. Turpuk Jamita dienet sian tolu Musa biddu sapulusia ayat sia saat rodiaya sapulalu dohot tema mangaramoti diri di Bagasan holong ni roha atong ria mahita ro tu partangyangan dipukka masuk pukul 10 sia 30 wib napatuluhon danak nasorang na di hari Rabu tanggal 20 sia November 2025 di basa-basa hutuhatta dosada danak boru tu keluarga Amang Zaiden Febri Sitinjak Sarjana Komunikasi, Lola Cahaya Boru Hasugian ST, Hipasdo Danahi Songoni Nang Natorasna. Alamat keluarga Jalan Nangka 3 atas RT 02 RW 07 nomor 42 Pondok Gede Bekasi. Ruas sektor 2 UIK 8. Parhalado Rapdo Sude Ruas Nihuriata Pasahaton. Selamat atas kelahiran anak pertama. Sai ditambahi tuhatama pasu-pasu, tunatoras laho manogu-nogu danahi. Napapaton ruas napida. Nung napida ruas ni huriata keluarga Amang Raymond, Waris Tanjung, RD Jubelita Boru Silitonga, Rap dohot 2 danak yanak nasida. Ruas sektor 2 UIK 8. Pida tu HKBP Bumi Anggrek Tambun Utara Bekasi. Tuhat tama toktong madongani nasida diinganan naib baru. Napalimahon Dewan Koinonia A seksi remaja. Di hari Sabtu tanggal 1 November 2025 mulai pukul 10.30 WIB di Patupa Huriat Tado PA remaja Maringanan di konsistori gereja nani uluhon ni Amang Situa di Hutagalung SH MSI Nats PA di enet sian pesalmen 130 tolu ayat sada rodi ayat tolu pinangido tusude remaja ni huriat tadohot parguru malua asaria madohoti acara PAI B seksiama Parheheon Seksiama HKBP Pondok Bambu. Di hari Minggu tanggal 9 November 2025 nanaing ro di Patupa Huriat tado Parheheon Seksiama HKBP Pondok Bambu. Alani di parmingguan pukul sia 30 WIB parsidoh do Seksiama ni Huriatta Makubasi ima Majahatikting Papungu Pelean, pemandu lagu, organis dohot hari tahun. Dung sidung Majahatiting, ketua seksi ama Madok Hata Sambutan. Duk sidung permingguan Arian di Patupa Ramah Tama, Maringanan di Aula, lantai 2,
pinangido tu sude amani huriatta, songoni dohot amang pendeta resort, pendeta fungsional, inang Bibel Pro, Parhalado, Ketua Dewan Koinonia, Marturia Diakonia, dohot BPH seksi kategorial, dohot punguan kor, asaria madohoti acara ramatamai. Napaunopon, Dewan Diakonia, Komisi Beasiswa. Di hari Minggu tanggal 9 November 2025, mulai pukul 8.30 sahatu pukul 9.30 WIB, Komisi Beasiswa Pasahaton Beasiswa tu 25 halak ruas ni huriatta. Pinangido tu sudena majalo beasiswa rap dohot natorasna. Asaro tu konsistori gereja jala mabuan kartu peserta beasiswa dohot buku catatan ibadah gereja. Napapituhon pangapulion di hari Sabtu tanggal 8 November 2025 pukul 10 sadawit di Patupa Huriat Tado Pangapulion tu keluarga Amang Sahala Pasaribu, ruas sektor Sadawik 2, alamat Jalan Teluk Penyu, Kapling AL Blok A nomor 10 A10 nomor 11, Pondok Bambu Jakarta Timur. Napawaluhon Marulaun Nagadia. Khobar tu pangiduan ni keluarga na di hari Sabtu tanggal 25 November 2025 pukul 20.00 WIB nauk salpu di Patupa Huriat Tado Marulaun Nabedia tu amang Kombes Raja Muller Napitupulu di Rumah Sakit Polri Kramat Jati dihobasi amang pendeta Dr. Jusen Boang Manalu Rap Dohot Parhalado. Napasiahon amplop ucapan syukur bulanan di Minggu Sadarion tanggal 2 November 2025 di Patupa Huriat Tado Papungu Peliat Tujolo ima pasahaton amplop hamolateon bulanan tapasahat mai Tujolo dung sidung jamita dohot partordingna Peliat Parjolo tolu kantong ima tuhuria dohot di pusat Peliat Paduahon ima Peliat Tujolo pasahaton amplop hamolateon bulanan atong tapasahat ma peliani di bagasan las niroha. Pasapuluhon amplop haperluan pakobasion sosial huria. Di hari Minggu tanggal 9 November 2025 di Patupa Huriat Tado Papung amplop tu haperluan pakobasion sosial huria. Tapasahat mai Tujolo dung sidung jamita. Na pasapuluh sadahon panitia pesta gotilon pembangunan dan Natal GPN 2025. Di Minggu Sadario tanggal 2 November 2025 di Parminggo Manugot Arian do di Parminggo Botari dung sidung Majahatikting panitia pesta gotilon pembangunan dohot Natal 2025 Madok Hata. Nepaduahon di Minggu Sadario tanggal 2 November 2025 panitia pesta gotilon pembangunan dohot Natal 2025 pada laton amplop GPN 2025 tu anak sekolah minggu songon ucapan syukur anak sekolah minggu tu pesta GPN 2025 jalaboi melalui transfer tu ke rekening panitia GPN. List ucapan syukur anak sekolah minggu tu pesta GPN akan dibuat di WA grup anak sekolah minggu. Napatuluhon hobar tu pesta gotilon pembangunan dohot Natal 2025 nanaengro siuta patupaon ni huriatta di hari Minggu tanggal 10 November 2025 nanaengro pinangido tu sudah ruas sektor seksi-seksi kategorial dohot punguan kor asa pasahaton sakti-sakti melalui sintua wik nabe dohot tolu silua per sektor
berkategorial dohot pengumuman kor jala tapasahat mai ditiki acara pesta gotilon pembangunan dohot Natal 2025. Dapat 10 hon latihan kor bersama pesta gotilon. Di hari Minggu tanggal 9 November 2025 duksiduk parmingguon arian di Patupa Horiatta do latihan kor lagu pesta gotilon. Nani uluhon ni amang patio pasaribu. Ima kor bersama di pesta gotilon Minggu tanggal 10 November 2025. Alani pinangido tu sudah ruas ni Huriatta terlumobi tu punguan kor inahanna ina Kamis ama gabungan remaja nakosobulung napiri Serenity Marturia Kontorium ina Gracia pasutri dohot tim doa asaria madohoti latihan kori. Na pas 10 toluhon ibadah minggu sekaligus pesta gotilon dohot pembangunan HKBP Pondok Bambu. Di hari Minggu tanggal 10 November 2025 nanaing ro di Patupa Huriatta do pesta gotilon pembangunan 2025. Alani parmingguon di Patupa Holas Sahali masuk pukul 8.00 WIB. Parmingguon manugot Arian Botari dohot sekolah minggu di Pasada. Nah pas propaton tonani rapot padita hatopan HKBP surat sijahaon. Tonani rapot padita HKBP tanggal 27 saat tanggal 30 Oktober 2025 di Seminarium Sipoholon. Madapoton nani haholongan di bakasat Tuhani sudah ruas dohot parhalado HKBP di inganan nabi. Asini roha madihamu dohot dame sian debata ama anak na Tuhan Yesus Kristus dohot tod di porbadia. Amin. Tapuji matuhatta na mga ramoti rapot padita hatopan HKBP 2025 di Seminarium Sipaholon tanggal 27 rodi tanggal 30 Oktober 2025 ni dohotan ni 2000 pitu halak padita HKBP rapot hatopanon sinodangan ni tema natinopan ay baru di bagasan Kristus 2 Korintus 5 ayat 17. Manungguli hita sude ia huria dada holan songon sada lembaga na mangatur kebaktian dohot ulaon administrasi sabing alai pamatang ni Kristus na mangulu deui natoktong di pay baru to di porbadia gabe natinopan ay baru. Ima mangulu di bagasan hamubaon ni roha na tutu. Naung takas manadikon ngulu naung leling. Jala papatarhon holong dohot hauduhon tulibata di sude rumang ni parnguluon. Suktema ni rapoton mangodolhon. Babuan na terjauh huria manuarahon suara panunirangon. Pastoral profetik. Nasojadi mauhum huriai marnida ragam ni ketidakadilan dot hasisega ni akka natinopai ikon barani do HKBP pasahaton hatigoran dohot hasitongani asa tutik kinaro terus merdalan jalalam tudengganna parngulun ni sude natinopai. Di bagasan haporseaon na tugu dohot holong na mamolin ipasahat rapot padita HKBP 2025 oddo suara ni haporseaon asa ditutup pamaretata PT Toba Park Lestari manang TPL nasalilingon masay gudang manigay tobak nang manigay parsauran ni masyarakat di Sadok Tapanuliraya. Ia tano aek dolok tobak sunge tajalo sian debata di pateato do tuhita jolma asa taramoti jala tapauliuli
maboan hinadenggan ni parngoluon, dada manegai marhite na holan, mabuat parutungan ni ekonomi sabing. Alai asatung takas do di bagasan haporseao kita, mangula jala mga ramoti sude na tinoppanay. Asing ni laos dihatai do taringot tu teologi, eklesiologi HKBP, namar partalian tu cara pemilihan pimpinan dohot proses HKBP. Dihatai do nang isu-isu teologi kontemporer, songoninang penyakit sosial, korupsi, juji, narkoba, perdagangan manusia, dohot hasisega ni natinoppa ni debata. Nasa na dihatai dohot diputusson dirapoti, patuguhon dohot pagomoson ulaw ni HKBP doi, asa terus pai baru diri gabe huria nasatia manguloi hata ni debata. Ukap lau pai baruhod diri jalalam tutakasna pasahaton suara panurirangon marhite panidangion ni haporseaon jala tarlumobi mangulahon dohot makka ngolus hossa. Laos terpilih do dirapoti Pendeta Dr. Hulman Sinaga, nagabe ketua rapot pandita Manang KRP periode 2025-2020 sia. Tahirim do ketua nang tarpiliti gabe tiruan ditorok ni roha semangat dohot parsitutuon di pakkobasion nalam tulengganna ima profesional profetik jalana berintegritas di parohai di parbisugi jala di patogu de batama sude parhobas ruas dohot huriai marhite ulaun pajowon na nasahat tuhita be na pinay baru di bagasan Kristusi. Seminarium Sipolhon 30 Oktober 2025. Huria Kristen Protestan Batak tertanda Eporus Pendeta Dr. Victor Tinambunan MST. Napa 15 hon ruas namar sahit di bagasan persahito do ruas ni Huriata naparjolo inang nyonya JP Nainggolan Borus Yanipar dirawat di rumah sakit EMC Pulau Mas kamar onom sada 2 ruas sektor sada Wiktolu. Napa 2 hon inang nyonya Yanti Mastiti Hutapea Boru Nainggolan dirawat di rumah sakit Persahabatan ruang Irna lantai 7 kamar 701 ruas sektor opat Wik 10 Napatuluhon Marco Nainggolan anak sekolah minggu dirawat di rumah sakit Yadika Jemaat sektor sada Wiktolu. Tabuan ma di bagasan tangyakta asalam tuhipasna dihilala roha nasidan. Napasapronopon naparpudi parhepengon. Peliat tuhuria sia juta 700.550 rupiah. Peliat di pusat 10 sada juta 257.450 rupiah. Belean tu DSH 550.000 rupiah. Transitori sia juta 350 rupiah. Panitia pembangunan 6 juta 100.000 rupiah. Penguma sude 37 juta 500.000 rupiah. Soni matik ting namasa di huriatta di bagasan mingguon. Sai di pasu-pasu tuhat tama sude pakobasiat tai dohot peleani
bayan sangat dot puji-pujian di goar ni Tuhatta mau lihat ya. Shalom, amang inang, saluna. Ya, parjolo-jolo, madok maliate mahita tu Tuhatta, disuri dengan nibasana, nunga taripar hita tu hari nebaron, terlebih bulan nebaron, sian bulan Oktober tu bulan November, di bagasan hahipason. Jala boy hita di son, marpungu, mamuji debata di parmingguata di Siangon. Amang padita nami, amang padita belsing si hombing, dohot dengan parhalado, soninang ruas, manguduti, nakingan, titing ima na madokata perwakilan sian panitia pesta gotilon pembangunan dohot Natal disok kami mangidotiki amang inang parjolo-jolo naupasat kami tapuji matuhatta bisude dengan nibasana natung matsebalga tuhita saluhuna jala boy taida mai sian sude akka tangiang dohot akapelian naung pinasihat ni amang dotinang saluhuna. Jadi dang marpesta do pahita nunga pungu lobi sian 210 juta. Nah tercatat di lembarta sonarion warta. Asing dope naung pungu di sakti-sakti naung di patupa di sektor-sektor di kategorial. Nah jadi amang inang di sudena tangiang pelian dohot sude dukungan ni amang dohot inang saluna mewakili panitia kami madok moliate godang jala martangnya kami asa saya totong di pasu-pasu di bata sude akka amang dohot inang sone nang keluarga dohot sude akka ulaon akka pinopar dohot ahap sude na pula na pinarsita ni amang dohot inang saluna di patulus di bata. Nah paduaon amang inang taingot ma di tanggal 10 November 2 minggu nai marpesta mahita dison marpesta gotilon songon naung somal tapatupa ima delata pasaton rasa syukur moleate dot sude lasnirhatta manupahi kuriata mempersembahkan yang terbaik tutuhata do tuhriata HKBP Pondok Bambu na tahaholongyon. Jala ditikyon madok melihat do totong tu sude dongan panitia. Panitia inti dohot sude saluna ison adong wakil ketua amang Dr. Andiga Tarihoran, aka koordinator inang tampu na sangat gencar menghubungi dohot makir pasi ta saluna inang Tarihoran. Nah, totong mendukung dohot sudah bertanggung jawab di konsumsi. Nah, selamon tung macai dengan jala tabu tahilala. Sonina itu Roma bertabunan koordinator acara bor adong depe son inang Eli boru nyonya Eli Semanjutak boru otapea tung sudema saluna dengan panitia nang so huguari do pedison madok meliate di sude akka dukungan do tangiang muna lao patupahon pesta gotilon di Puriatta jala sesuai tema tarida dei ima molo temata dison sian parjamita sia 10 alehu jahame sian bahasa Indonesia segala sesuatu yang dijumpai tanganmu untuk dikerjakan kerjakanlah sekuat tenaga jadi tarida dei amang inang nang sian dukungan ni parhalado saluna na memberikan yang terbaik makir pasi ruas dohot aka ulaon na asing. Amang inang di pesta gotilota anon di 2 minggu naik adong sesuatu yang baru ima patu begehon kor raksasa maksudnya kor raksasa kita saluna au nyadang pala huwo to maredde ale dope au mareddan non. Nah, jadi amang inang
molokoron judulna Pesta Gotilon. Judul nilagui Pesta Gotilon. Jadi Pesta Gotilon ngahubigi na fals pe pangedehon tabuh ilala. Apalagi kita na jago-jago di son marede pasti sahak tu buno gijang. Aka pangiduata dohot aka na tahirim. Jadi amang inang di tanggal 10 November 2 minggu naik unang lupa hamu amang inang isok kita marpungu tatugio naka keluarga jala di parmingguan di pestai di hari minggu oleh sehari doita masuk jam 8. Jadi na biasa namar minggu jam itu agak longgar tikina namar minggu jam 7.30 boy di pamaju na jam 4 gabe tu jam 8. Nah jadi amang inang nakian mungkin tidak adong radi pikirata melo si situa tabunan makatai dang dau siap par hepengon menang hepeng ini kan. Nah sebagai panitia akan nasongoni ni jalo memang dam pala masalah. Nah alai kan na taboto akan nata papungon jelas do bentuk na kan berbentuk do ngataida pembangunan rumah Moria baru hampir jadi. Ale gudang dope kebutuhan na manginang. Furniture, finishing, lift. Iko pakai lift dah mang. Jala mau dang pakai lift, kalau lantai 1 dan berguna, lantai 2 tulu dang berguna. Anak dang pola songon amang dotinang jo tua nak manang umur nak. Apa sampai tu tanggal tu lantai tulu dang sanggup be, mau dang pakai lift. Nah jadi amang inang katu pahi mai marhite pesta gotilon jala di tikyon pasatami mungkin godang do kita na tergabung di beberapa punguan. Jadi aku nggak lihat siya ngaita gisian sakti sektor. Adong dope kategori alon, adong dope on, adong dope on. Beade on songoni. Kalau saya ada mahulian sektor mak nasib nei anom me. Nah jadi amang inang sebenarnya molo taida tergantung cara pandang don. Dot hapor siota. Molo pesta gotilonon manang di kategorial dia pe kita dohot. Molo kita pingin mempersembahkan, kita memberikan pasti adong jalan. Jala udok kema di amang inang saluna di antara na terdaftar di sini sudah do balga-balga. Ale adong do sapai mabenau secara pribadi kagum. Adong do nama balu di sini mangalean. Ulona markios, kios nope ulala dampala gudang laku. Paling 50.000 sadari. Ale dilihat do 1 juta. Ulala do balga pangalian ninangon na kebetulan manusia kami kebetulan namang ala ni bahasa-bahasa di Batak huliak kami saplima di awal. Ulala gorang do naliannya inangi. Ima inang nyonya si Obing Buru Pardidi. Alanyaha, ternyata pembangunan SDI membawa berkat di mana. Gabi godang na parkerejo na minum kopi, manor sigaret, dot mangalang indomie di sini. Dilihat 1 juta. Daupal kan nasian nahulian kami. Jadi adong do bisa ada naik na secara molo adong pesta sonon. Sekedar contoh manginang dah. Inang nyonya B Simanjuntak Boru Sirait. Molo inangon dang polai boto nak rekening aha na dia pokokna jala dang ni jalo itu retransferido tu rekeningku. Alana sian sejak Covid ringgas do inangon mangalian pelanna. Jadi ngater catat rekeningku di sini. Jadi nilai pe rekening nasi rekening panitia on dang ileanon ni itu retransfer amang aku transfer. Enak. Jadi amang inang molo hitan yang mangalian pasti ada jalan. Nah, nyon si Moses molo misalnya tiap 3 hari minggu no. Tongdo mangalian pilihan. Inang Juliani baru tari orang. Nakiang marjamita, sonari minggu. Boy do nyatang minggu bana. Anom marjamita mo se, pasti 4 kali pilihan. Apa 4 kali pilihanku? Jalak dakoro yang manginang. Anom madokatan pa. Jadi amang inang bahasa ita boy mangalian ala sian pas-pas ni di bata. Nakiang di na sugot huri hudokok kami siakya jamitan epurus na 70 molo kita di jalok dituntut di
pangido songonon. Dang marnasoin nga. Ipabalik ma, molo pasu-pasu ni di bata, kaya do marnaso tu hita, nafas kehidupan, do haipason, do akanasing. Jadi amang ina, natalianon, dang tu dia, tu hita do na menikmati. Dang tu ise, jala dang lao, berbentuk do ibana. Jadi amang inang, disude tang yang ni amang dot inang bison, do pa peliambuna, mandok melihat hami, jala sebagai contoh musai sadanai sebelum lupa. Nak yang ada dapat update kami, anong do puak kategori lon inagrasia tim 2 komisi beasiswa. Ngapu mu dia lakop belga-belga jumlahnya. Jala na paling membanggakan tingkat partisipasina nyaris 100%. Artinya mau 25 halak isi, manang 20 halak, 20 camang isi. Apa yang foto adong do pedisi, nah pasti ngayu ikut sektor kan. Berarti adong boy sahalak, opat kali manupahi di setiap sakti-sakti. Anggo hami, anggo dang pala dong punguak ikuton. Wala 2 hari do, wala 2 do na wajib pau. Tuh duka he. Sektor parhalado do sekolah minggu. Adong dope anak nami mas sekolah minggu. Nah jadi amang ina unang ragu kita mangalat tu debata jala hukutip masian 2 Korintus sia ayat 6 1 walu tari waktu patut rikotan tupak tuhuria Jerusalem ale husing kak madison sian pasal 2 Korintus sia ayat 6 ingot mak nama burhon otik do gotilon na jalan nama burhon managam pasu-pasu mangalap pasu-pasu di namang gotil ayat itu ganuk man naniojar ni rohana unang mana sian muruk manang sian nasotar jua ai di haholongi debatado nalas roha mangalehon alai marhuaso do debata mangusehon saluhut asiasi tuhamu asa sadok tuk situtu dihamu jala marlobi-lobi jalan namang leonon dakya hurangan cukup jala marlobi-lobi lao patupahon saluhut ulau nadenggan jadi amang inang natalianon tu debata jala taboto dakya marutang debata disude akka natapatupa imajo na hupasatami amang inang lobi hurangna minta maaf alai taingot ma di tanggal 10 girama hitaro yanung pejamualu ngaboy hita hadir lebih awal alana parkir segala macam kemudian satu gihom ma akka keluarga ta baik langsung pro manang molodang buiro ale adong guarna do tupakna jadi amang inang imajo na upasatami mola tegudang ma disude akka perhatian do dukungan nyamang Tuhan Yesus memberkati. Tabegema puji-pujian sian kur gabungan niuduti kor ama.
Hurian itu hatta di bagasan lasni roha tapasahat mapaliatta tujolo ni debata hutta puji tu hatta marhite edde hurian nomor 228 ayat sada sahat ro diudutna.
dame ni debata na sumurung sian saluhu na roha ima mangaramoti ate-ate dohot pikirat tabi mar hite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan tai. Amen. Dihamu damang dainang nungalilik kita dak patupang di pasu-pasu Tuhan kita oras malihita hatani Tuhatta barita nauli di minggutta sadarion imana tersurat di buku Nehemia bidu parjolo ayat sada satu ayat 10 sada Omma akka jamita sias di Nehemia anak nisi Halkaya masa do di bulan si Pahasia pada 20 tahun tongonau di huta Susan di bagasan Jabuni Rajai jadi Roma si Hanane sadasian hahangkiku rabdoh deba bawa sia Juda gabe upauso tunasida pangalaho ni halak Jahudi akkana melua akkana teba sian halak na terbuang dohot pangalaho ni Jerusalem dungi ninna matuahu pasi-pasi ni jolma akkana tinggal sian halak na terbuang mar pardangolan godang nasida diluati jala marhaurahon ainunga marbungbungan akapari ni Jerusalem jala pitu harbanganna nunga ditutung dohot api jadi duku begi baritai kudul mau laos tu matangis margudo pongahu pola nania liling jala marpuasau dohot martangiang dia dopan di bohinya di bata na di surga niku mak iya le Jehovah de bata na di surga hodo de bata na tibul jalan nasokal na toktong marningot badan dohot asini roha tu halak na makkaholongi iban jalan na mangaredoti akkatonana say patinggil mapinggolmu jala tonggor pamerengammu tumangihon tangiang ni naposomon na hutangyakon waeng dia do paming borngin dohot arian mangodihon halak Israel akan naposomi uhut ahu manopoti akka dosa ni halak Israel akan nahuway kami do pakko nang ahu nang pinoparidamang nunga mardusahan
tung nama rohamago situtu hami marulau dopako. Ala sohura doti hami tona aturan dot akana tinona hommu tu si Musa naposome. Alai saingot mahata natino hommu tu si Musa naposom. Uju nani dokmu. Molo ditutuk kamu mardusa paserang hukumahamu tu tonga-tonganya kabangso. Alai molo mulak rohamu natuahu jala dirdoti doho diulo kamu akatonakku nang tu sura nau abolok kamu saru di ujung ni langit sai papunguokku dohamu siani jala mulak kamu buanokku tu inganan naung kupilit bahen inganan nigoarku akka naposomdo nasida tongon jala bangsom nau pinaluami marhite-hite hagugon godak dohot marhite-hite tangamu nagugo situtu iya le Tuhan say patinggil mapinggolmu tumangihot tangiang inaposomon do tangiang isude naposom akka nalomoroha marhabiaran tuguarmu say manupak maho dilakkani naposomon sadarion asa jupangan asini roha ahu diadupan ni rajai ai sitahu anggur ni rajai do ahu ima sahakna ditikki niturpukon bertugas do si Nehemia sebagai ahli anggur di istana ni Raja Artasasta ima Raja ni Persia songon nataboto itiki bangsa Israel dijajah bangsa Persia jala gudangku nasida na terbuang tuhuta Babil alai nakpe sebagai pegawai tinggi si Nehemia di istana ni raja tongdo seadong perhatianna tu situasi dot kondisi ni hala juda ima akka donga tuwuna dot donga sahutana jadi tapi akan di Jakarta perlu ada perhatian tu akan donga tuwuta donga sahutat akan ada huta deh so ngesini Nehemia. Jadi itu kipajupang si Nehemia dot anggina si Hanani disukum mah ay baru noain keadaan situasi di Yerusalem do di Juda ninna Roma si Hanani di Babua mah macai haci do jala dangol parnguluon ni sude donga tuta donga sahutakta di Yerusalem dohot di tanah Juda baik secara ekonomi masa sulit ekonomi dohot hubungan sesama namar donga sahuta
adong akka kirisihan daksahata jala nunga siga nunga runtuh tembok ni huta Jerusalem jala akka pitu gerbang nunga matutung. Jadi keamanan atau rasa aman sudah sangat terganggu. Tangis masih Nehemia. Lelenggo ibana tangis. Alai dan madele si Nehemia. Dan putus asa. Tak pola stres. Alai tangis. Hacit pakilalanna. Ala perhatianna. Holong ni rohana. Kasihnya sangat luar biasa. Tuakka donga tubuna. Donga sahutana di Yerusalem. Dohot di tanah Juda. Dihamuak kadamang dohot dainang. Lausido topik ni jamitatta sedarion. Dang madele ibana jadi martangiang maibana tude bata. Di pasahat masudena nahinolosohon ni rohana tude bata. Songon sikak ni pati nakingan Yesaya Petrus 5 ayat itu. Pasahak masalhuna akka holso ni roham tu Jehova ay di pature. Jala topik ni jamitakta sedarion ditangihon debatado tangiang ni naposona. Laos di patogu epistel ni jamitakta sedarion Jakobus 5 ayat 10. Jakobus 5 ayat 10. Luar biasa ini. Doa orang yang percaya bila sungguh didoakan sangat besar kuasanya. Amin. Haleluya. Doa orang yang percaya bila sungguh didoakan sangat besar kuasanya. Dung martangi yang ibadah terus ditangi hode batado tangiang. Labok ma perasani Raja Artasasta, Raja di Persia. Nasalilingon ahli anggur ni istana si Nehemia. Diangkat maibana gabe kepala daerah. Songon bupati di Jerusalem do di tanah Juda. Salelengi 12 tahun. Di bulan-bulan pertama, Victor berusaha si Nehemia merehabilitasi Padinggaton, memulihkan tembok-tembok yang runtuh, tembok di Yerusalem. Dot akapitu nama tutungi yang terbakar itu. 52 hari. 52 hari kembali utuh dengan pagar tembok niki kota Jerusalem dohot pitu dengan
kembali songon biasa. Ima hasil ni tangiang na sungguh-sungguh na ditangiakon di sini Nehemia. Jala songon bupati bana dang sedikatori bana alai banyak berjalan ke rumah-rumah denggama kembali rukun akan namar donga tubuh, rukun kembali mardamai akan namar sahuta do sudena bangsa Israel. Luar biasa perbueni tangian, luar biasa, luar biasa. Denggan sude dala denggamma nasida mangula denggamma perekonomian parnguluan nasida molo sungguh-sungguh didoakan, sangat besar kuasanya. Au nunga hampir 55 tahun au pandita. Ede ni huria masih tabu sudi. Au nakingan terharu au membigi 4 kur indah pada hari Kamis, kur Ibuhana, kur gabungan, kur ama, luar biasa. Tangian. Tak terbatas kuasa-Mu Tuhan, semua dapat Kau lakukan. Apa yang Kau lihatan mustahil bagiku, itu sangat mungkin bagimu. Tak terbatas kuasa-Mu Tuhan, semua dapat Kau lakukan. Apa yang kelihatan mustahil bagiku, itu sangat mungkin bagimu. Di saat ku tak berdaya, kuasa-Mu yang sempurna. Ketika ku percaya mujizat itu ada, bukan karena kekuatan, namun Roh-Mu ya Tuhan. Ketika ku berdoa, mujizat itu nyata. Ketika ku berdoa, mujizat itu nyata. Nehemia sungguh-sungguh mendoakan saudara-saudaranya
pulih kembali. Dalam mulak na sida porsea tu debata. Gogo ni tangiang sangat luar biasa. Kita pihak kadamang doho daina. Tagugo martangiang. Rockefeller marumur 25 tahun nung memiliki pertambangan minyak. Marumur 50 tahun Rockefeller yang paling kaya di Amerika Serikat. Alay marumur 57 tahun ibana mersahit parah maibana. Perjulu penyakit insomnia, sulit tidur, pikiran kacau, stres, dakola stres, si teres, tidak ada selera makan. Terus pening. Lalu ingat nyanyian ini dalam terjemahan bahasa Inggris. Ngaliling de Dio. Adong dalam berbagai bahasa dong don. Tak terbatas kuasamu Tuhan. Ano mo lo Dio bahasa Inggris kung napasako-sako ko na HP ido. Dede huniba nama. Mujizat Tuhan itu. Martangiak terus. Selama beberapa hari. Malum sahidnai. Amin. Boy mana musim mangulu sehat. Satu umur 50 tahun. Di marumur 50 tolu sakit parah sembuh. Bodoh memangulu 45 tahun nari. Sia pulalu. Kita pe. Tangiang idong uduta. Alanido idok Apostol Paulus. Di sada Tesalonika 5 ayat 10. Tetaplah berdoa. Amin. Ada beberapa ahli berpendapat untuk memperkuat kita berdoa kalau kita mau. Ada perlunya, apalagi kita yang banyak waktu, apalagi maaf, sudah itu apalagi hitak kendali sia, orang berada, pagi berada di rumah, siang berada di rumah, sore berada di rumah, malam berada di rumah. Jadi lansia adalah orang yang berada, orang yang kaya. Melaksanakan istilah kalimat afirmasi. Kalimat afirmasi memperkuat keyakinan. Contoh, molo jalak kaki kita di BKT pagi-pagi. Molo agak kurang gorong hatta mardalar pani. Tarok ma di bahasa rohatta bu tarok mo se. Oma contoh kalimat afirmasi. Di dalam Tuhan Yesus aku hidup sehat. Di dalam Tuhan Yesus aku hidup sehat. Di dalam Tuhan Yesus aku hidup sehat. Terus menerus. Tiki dijabu pe. Mudak pagudak kumar to TV sa konao.
Apalagi kami akan nababelu, akan noksingel. Saya ulang harus TV mana. Jadi, ni kurang asa sawat iki. Alai, boy dong dak pala bersuara. Bodoh sono. Di dalam Tuhan Yesus, anakku berhasil. Di dalam Tuhan Yesus, anakku berhasil. Di dalam Tuhan Yesus terus menerus. Jadi, di saat kita berdoa kita sudah semakin kuat. Penemuan baru deh, saya nak ahli. Molo tahu nanya. Ima gora kalimat afirmasi. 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 Kalimat positif yang menguatkan keyakinan kita, memperkuat iman kita terus menerus. Di dalam Tuhan Yesus aku hidup sehat. Di dalam Tuhan Yesus aku hidup sehat. Busong non. Di dalam Tuhan Yesus aku hidup bahagia. Di dalam Tuhan Yesus aku hidup bahagia. Di dalam Tuhan Yesus aku hidup bersyukur. Nak peo tikepekku. Odo kemampuan jakana porsea. Mampu bersyukur napeo tikepeng. Mampu menupahi pesta gotilon napeo tikepenga. Menedok 1 Tesalonika 5 ayat 18. Bersyukurlah dalam segala hal. Dan dok, bersyukurlah kalau banyak uangmu. Apalagi besok tanggal 7 menjalo pasiun. Tapi dalam segala waktu, dalam segala hal. Karena itulah dikehendaki Allah dari kita di dalam Yesus Kristus. Jadi ada kalimat afirmasi. Di dalam Tuhan Yesus aku hidup bahagia. Di dalam Tuhan Yesus aku bahagia. Jadi secara tidak langsung gabe smile kita senyum. Naperpanjak naung lansia kita. So na mulai muhing buhion. Alay dok. Di kalimat afirmasi. Di dalam Tuhan Yesus aku hidup bahagia. Di dalam Tuhan Yesus aku hidup bahagia. Jadi gibuji tadi. Lama kita tuh kaca. Apa tuh? Latu kaca. Senyum-senyum. Jadi perlu do lansia. Perlu kaca di kamar. Polarong lamarita. Ada kaca. Setiap pagi, setiap siang, setiap sore. Haleluya. Perlu deh. Itu dari afirmasi juga itu. Di dalam Tuhan Yesus aku bahagia. Di dalam Tuhan Yesus aku bahagia. Seakan-akan enteng domeo. Alay yang gue pegang runa sangat dalam. Ngololo kita makin lama makin leleng. Gitu, makin lama makin leleng. Kalimat afirmasi memperkuat iman kita. Sehingga kita semakin kuat berdoa. Pas 20 menit. Pas 20. Ngapa kejaku 20 menit? Jadi, ima tayo akaramang do dayina, tayo masong sinehemiyaw. Jala toktong say diulahi Apostol Paulus di sada Tesalonika 5 ayat 10 itu. Tetaplah berdoa. Karena bagi Allah tidak ada yang mustahil. Tak terbatas kuasamu Tuhan. Penutup tendeho baselnai tak terbatas kuasamu Tuhan. Tak terbatas kuasamu Tuhan. Semua dapat kau lakukan. Apa yang kelihatan mustahil bagiku, itu
sangat mungkin bagimu. Tak terbatas kuasa-Mu Tuhan, semua dapat Kau lakukan. Apa yang kelihatan mustahil bagiku, itu sangat mungkin bagimu. Di saat ku tak berdaya, kuasa-Mu yang sempurna, ketika ku percaya mujizat itu ada, bukan karena kekuatan, namun Roh-Mu ya Tuhan. Ketika ku berdoa, mujizat itu ada. Ketika ku berdoa, mujizat itu nyata. Haleluya. Martang yang mahita. Ali Jahuba debata amanami, marhite Yesus Kristus Tuhan nami. Tung mauliate ma Tuhan di pasahat rohanami Tuhan. Boy dope hami bernafas. Boy dope marhosa. Boy dope jantung kami berdenyut. Boy dope kami merminggu. Mauliate ma Tuhan. Sudinai dengan dibasam dohot asini roham. Pasu-pasu masude kami napugudison. Akan da poso remaja, akka setengah baya, dohot kami akan naung usia emas, tetap bersyukur madok muliate Tuhan. Madok muliate kami Tuhan, direncana nami pesta gotilon hakawibi podok bambu. Di hari Minggu tanggal 10 November na nengro. Pasu-pasu Tuhan sudah panitia. Pasu-pasu sudah persiapan. Pasu-pasu pelaksanaan pesta dengan mardalan dohot dengan. Ali Tuhan nang akadongan nami na marulak tahun. Di bagasan mingguon. Pasu-pasu na sida. Tabay hahi pason doot akalas ni roha. Do akasude nakka sihol ni roha. Sita-sita na sida. Patulus Tuhan. Tuhan ang inanami, ama nami na murulak tahun na pala sa daryon. Inang Nyonya Florida Pakpahan Buru Manalu. Amang Labok Columbus Batanggor Simanjuntak. Amang Nicolas Rinolda Permonangan Banjarnahor. Sudah na sida Tuhan. Dohot marulak tahun bersogot satu hari Sabtu. Adolf Margo Nainggolan. Andre Renal Sihombing, Inang Evasari Pajetan Borutorus, Amang Helmut Smith Purba, Inang Ita Dionifa Sibolo Borosembiring, Michael Franz Kutasoit,
Inang Novita du Maria si matupang buru manurung. Argata Handa Valencia boru si Hobbing. Revina Anastia Sabrina boru tajulu. Inang Sertina si Tijak boru sinaga. Winora Hasihola boru na 70. Jonathan Gelat Halawan Malulang. Inang Rotua Merpaung boru siahan. Angga Joshua si Majutak. Aston Sebastian si Hobbing. Marta boru tapea. Inang Saperana Suryadi Lucu Sitorus Situmorang. Niko Perdamaian no Pusunggu. Inang Nurmala Pajetan boru Sitorus. Rio Ruben Kasanopa Pasaribu. Teresia Wahuni boru Naban. Tabai Tuhan las di rohani sedadu umur nagajang. Lumubi hapor seaon iman yang kuat dan tetap berdoa. Nang akkadongan nami na hurang hipas na marsahi noay. Homa Tuhan na pamalupon. Hodo Tuhan tabit yang agung. Inang berekku. Silongga boru sianipar nonya jipi nenggolan. Inang nyonya janti mastiti utapia boru nenggolan. Marco nenggolan anak sekolah minggu. Pamalum na sida Tuhan. Horo na puna ngulu nami. Sudah kami na pungulison, out moha pamatang nami, tubuh kami sehat, alay pikiran nami agak galau. Pamalum Tuhan, sembuhkan hati kami, berikan kami Tuhan bahagia, tetap bersyukur, bersyukur, bersyukur. Gabe senyum kami, mekel kami, jala las rohanami. Di dalam Tuhan Yesus, kami hidup bersyukur. Haleluya. Amin.
tapasahat ma piliat datu debata martangi yang mahita. Ali debata amanami na di Banua Gijang. Hodo haroroani sa luhut si lehon-lehon nadinggan. Dohot nasa uli basa na mauli utus. Upasahat hami ma siyan nani leho mito hami pilihan nami tuho. Sejalo may gabi uap na husus di jolo. Pasu-pasu may jalaramoti. Asa huparas yang hami pilihanon. Pati bulhon harajaommu di tonga-tongan huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalam hutadahami. Godang ni si leho-leho mitu hami. Asa lam gergerhami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale amanami na di Banua Gijang, say pinorbadia magoarmo, say Roma harajaumu, say saut malomoni roham di Banua Tongaon, songon na di Banua Gijang. Leho matuhami sedarion hanguluan siapa hari. Sesama dosa nami, songon panesanami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unang hami tu gihon tu pangujunan. Palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata mahita. Disodakon Tuhan debata bohina tuhita. Jala asima rohana midahita. Didopakon Tuhan debata bohina tuhita. Jala di pasaorhom madamena. Tutod ditabi. Horas madihita. Dihita ruas ni huriat hagabi pondok bambu. Buah-buah dihita ala topat di bagasan sadarion. Marulang tahun do. Inata